Ngani, maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. come out with Aramon niya itong kanyang pong aldaw na ininin na Friday. just ain't no time. Petsa 21 na po Count kisses, sa bulan kan Marso 2025. I can't Ako po ang sanong lingkod, Mardela, dahil iba sa dit sa naperutian. let me down. Parang ang dilim ko ngayon Ring on your bell, Iba na kita hanggang 12 o'clock para po sa mga istorya. And sana po, come out and areglado kita, maski nga ni medyo difícil ang buhay, panagos magkararek ng nakakatipan sa tuwing pangaipos sa Roal daw. Sa mga birthday celebrities, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Duman sa mga may anniversary, happy anniversary po. At saka sa mga bisita, sa mga turista, lokal man o dayuhan. little girl, just say Ha? Welcome po sa probinsya Canalbay, sa Ciudad Canligaspi, sa Kabikolan. how can Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Ano po? Okay, lado technical, kasabay po niya ito dyan si Ronald Baldo. tap on your Yan mo na sa ito mga Cat College sa OJT, sina Dan De Milgar at saka si Brian Allen Santor. gonna knock Newsroom, yan po dyan si Jenny Matthew Valeran. and ring and tap and knock On Lives Angel, bantang yaman sa luwas ang mega prospector sa badagos ng pangarap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banuan na simapukawan ng mga turog sa pansitan. gonna knock on Halipat lang iriban ang tangon yan pala. Anta, third Friday of the month, two. mga tugang, may programa po ang Department of Trade and Industry, 11 to 12, ngunyan pong aldaw. Ano? Magdangog ka mo mamaya, ha? Importante ang pag-urayan na duman sa consumer at negosyo. Ang manungod po sa negosyo center. Tanganing sa mga nagkaplano magnegosyo, sa mga negosyo man, makaukod ka mo kung paano po na makatabang sa mga saradit na negosyante ang Department of Trade and Industry. No? Gone are the days na sabi nga ni Kayan, pag sinabi nga yung DTI, taga-dakop ngayon kan sa mga nag-illegal. So, nagsurnod nga sa SRP at sa iba pa. Pero may iba pa po sindang pinagigibo, and one of which, yan po mga tugang na ano yan. Pag mentor o pagtabang sa mga kababayan nato na mga small entrepreneurs, small businessmen, kung paano mapalago pa ang kanilang negosyo. So, ang bagang po nindo yan, and pira ng mga negosyo centers, salos, gabos ng banwa, digwa, mga tugang na na-put up ng mga negosyo centers. Alright. Bueno, mga tugang, sa madalian, duman po sa mga kababayan niya to, ang sabi kang Department of Trade and Industry, mga tugang, ngunyan po, nagsisilibrar kita man, kang DNR palan,
nakita po nagsiselebrar man mga tugang kang ano yan, pagprotektar, pagprotehir mga kababayan natin kan sa tuyang mga kagubatan, kan sa tuyang mga forest. At iyo po yan ngunyan ang sabi nga ning dapat niya itong asikasuhon. At digdi po sa tuya pong palibot, talagang kaipuan ta na pangatamanan ta sa tuyang mga kadagaan, mga kabubuldan, kasarabay na po ang mga kadagatan. Tanga ni po na magpadako sa tuyang food security. Iyo po yan. Ang food security, mga tugang, kay po na dire-diretso ta na ipamati, asin isulong, iyo po yan ang sa tuyang magiging katuwang para makaagapay po kita, mga tugang, digdi po sa ano yan, sa tuya na mga pinagigibong pagpakusog kan sa tuya pong mga source kang pagkaon, no? And narumduman ko ka nakaagi yung Department of Environment and Natural Resources may plano na mag-put up, mga tugang, nin 8 na marine scientific station sa man iba-ibang parte, mga tugang, kang Pilipinas bilang pangapudan sa giraray sa ano yan, mga kababayan ta na magkunyang kita pasiguro asin mapangatamanan man ining mga kadagatan ta as well as the ining mga fisher folk. Kaya padagos man, mga tugang, ang pagsulong kan mga kongresistas nin mga batas tangani na maipasar asin magkaigwaning safeguard sa national sovereignty and livelihood, mga tugang, kang fisher folk. Yan ang saro sa sabi nga ning padagos na pigtututukan kan ano yan ni Congressman Wilbert Lee kan agri-party list baga na pigbubusol ang pagpasar kang propestong lakdang na magpoprotehir sa sovereignty asin po sa mga parasira. Iyo po yan ang mga dapat natong giribuhon, because sabi po duman sa report, mga tugang, kang DNR ma-establisher nin bagong research station sa Pag-asa Island na makukuha po sa West Philippine Sea asin sa Verde Island Passage. Kaya ang sabi kaya ni Congressman Wilbert Lee kan agri-party list ngaya ning inisyatibong ini makaugmang maray NP palakpakan tangi ka ng DNR sa paglaom na magkaigwa, mga tugang, nin maray na bunga sa lalong madaling panahon, in the soonest possible time. And ini nakalinyada, mga tugang, sa ano yan, sa iyang mga pangapudan na magkaigwa ning pagpasar kang proposed measure na portiran ang maritime resources and maximize ang oportunidad kan livelihood para po sa mga parasira. So, iyo po yan, mga tugang, ang kunyan. Ang mga bagay na dapat po niya itong tandaan. And under House Bill number 90111 o the Fishing Shelters and Ports Act na pinag-sponsoran niyang kan agri-party list, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, sa pagkikipagtabangan, mga tugang, kan DENR asin kan Department of National Defense asin ibang pang mga relevanteng government agencies, ma-establisher ning fishing shelters and ports sa siyam na occupied maritime features sa WPS, mga tugang, sa Philippine Rice. So yan tabi adi ang mga developments po sa ngunyan, mga tugang, sa satuya pong palibot. Okay? At kairak man ka mga parasira ta, di ko para api-api na sana. Di ba? Okay, so ayan, mga tugang, ang mga dugay na itong mga impormasyon ta kaipuhan, mga tugang, na yung Blue Economy measure
na naghahagad na portiran ang satuyang mga kadagatan as in exclusive economic zone, asin mapakusog ang contribution sa sustainable livelihood and development mga tugang fishing communities. So yan, sa mga propestong lakdang na yan, nakasabay po ang pagprotehir kan mga yamang tubig, mapauswag ang produksyon asin kapasidad kan mga parasira, yung food security soldiers ng apod ninda kayan, tanganing mapaitaas ngayang sa indang income, na yuman po ang magkapadakol kan supply asin magpapababa kan presyo sa merkado. Ayan, so yan ang ano yan, sindaso yung agri-party list ang principal author kan House version kan Blue Economy Act, sabi ni Representative Wilbert Lee. Yeah. Okay, sige po tabi, mga tugang, sa mga paramotor palan. Nailing ko sa report, mga tugang kan Department of Health. Ha? Pangyari, adi? So, pinaka-latest, mga tugang, na datos kang Department of Health in regard to road crash o yung mga aksidente sa tinampo na minakaw sa ning kagadanon. Numero 1, mga motorsiklo. Ha? Ang sabi kang DOH, sa pag-aadal mi ngaya, may hanggang 25% increase kada taon sa nakalipas na 10 taon. Yung gigunon mo ha? Maabot sa mga 11,000 nagkagadanon kada taon dahil lang po sa road crash. As in, mayoriya, mga tugang na nagadan, mga hoben pa. Ang edad 15 hanggang 29 taon. No, 29 anyos. Kaya ang sabi ni Secretary Herbosa, duman sa ginibong 2025 Road Safety Summit, ang mayoriya daw sa 70% or 73% mga tugang dahil sa two-wheeled motor vehicle, yung motorsiklo, number 1 na kausa mga tugang kang pagkagadan ka mga nangyayari pong insidente dyan po sa tinampo. Ang rason, mga tugang kang kagadanon, usually, head injury. Ha? Kaya, dapat magsurulog ka mong helmet. Ha? Yung helmet na tama. Kapag nakamotor, whether kayo ay babagtas ng malayo o malapit lamang, mga tugang, mag-helmet tabi. Ako ay recommend mag full face helmet ka mo para protektado. Pati yung napagaganda ninyong mukha ay hindi yan magkakirimi. Di ba? Hindi magkagaras kasi magkaparanggasan pag naka full face helmet ka mo. Pero dapat ang helmet na pipiliin po nindo so tamang-tama lang sa imo. Ha? Bako maluwag, bakong piot, so tama lang. No? Ayan. Okay. Ang sabi, ang motorcycles ang number 1 na kausa leading to head injury. Kaya, importante na po na magsurulog ka mong helmet. Ha? Magsurulog ka mong helmet. Sabi kang text na, zero accident kaya ang bisikleta. Hindi rin, no? Ha? Hindi rin masasabing zero accident yung bisikleta, eh. Kasi, minsan sinantiturumbol ka mga nag-aragi dyan sa bike lane. Di ba? Mga makaskasong pati. Mga daing respeto sa mga nakabisikleta. Basta kita po pasiguro sa tasaro lang ang buhay, baga. Dapat po na areglado kita firme. Yo. Okay, so duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, magpasiguro po kamo kan sa indong mga buhay tangani pong di kamo madiskuido. Adi. Ayan po, tabi, mga kabarangay ta. Ano pa, already na. Mga tugang nag-arabutan na sa tuya po ng mga delegado hali sa manibaybang mga probinsya. Dahil ang puligdi sa gigibo na Palarong Bicol 2025 na mapuon po yan mga tugang sa Domingo. Ano opening? And then yung kawat hanggang sa Pizza 29 hanggang mag-closing. So, atamano na po sinda. Ha? Mga kababayan. And sabi nga ni, so problema nga yung na brown out, sabi, naposisyonan ng mga tugang mga generator, itong mga billeting areas, billeting schools, na masasakop kang 24 hours mga tugang na brown out. So, magba-brown out ulit tayo, ha? Kaswapon, sumnyaon digdi, kasarabay digdi ang istasyon na nag-brown out. Mag-aga di.
Kung alas 6 hanggang alas 6 man. O hanggang, dahil nga ni, anong oras naman, alas 9 na di ba? Nakabalik, may pigtapos pa. Kaya medyo na-delay. Nagdagad man dispensa. Now, ngunyan, so pasiring naman duman hanggang sa Padang ang mag-brown out. Yung mga northern barangays po yan. Yeah. Okay, sino ba nandiyan natin? Di ko makita. Si Joanna Agripa, nasa linya. Bago kita magpaara mga tugang, kunin natin ang report ni Joanna. Joanna, please come in. Nagsasagi po ngayon ng enot na mobile blood donation ngayong taon kan Albay Provincial Health Office, Albay Astrodome, kapartner mo ang Department of Health at ang Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory. Sigun sa officer in charge kan aktibidad na si Cristina Rene Palacio, target nindang makakolekta ng 70 blood packs at ang plano ining ipadara kan PHO sa mga PGA managed hospital. Nagpartisipar man sa pagdonar ng dugo ang PGA employees, PDEA Albay, BFP, PGMC, 31st Infantry Charge Battalion ng Philippine Army at inaasahan man ang pag-abot ng Triskelion Hali Legazpi City Executive Council. Dagdag ni Nurse Palacio, padagos man ang isang suporta sa mga masunod pang mobile blood donation activities kan mga local government units digdi sa Albay. Iyan ang bareta digdi sa luwas. Joanna Agripa, International Bicol University, EZGB News. Thank you very much, Joanna. So, yan po tabi ang mga dagdag na itong mga impormasyon na sali po dyan sa tuya pong mga interns from Bicol University. Ayan po, magdronar ka mong dugo, tangani po na makatabang kita dugtong buhay bagayan. Dugtong buhay. And then, ano pa to? Duman sa mga kabarangay nato, mga tugang, duman sa mga tagabagantabay ta, magpasiguro po kita kan sa tuyang mga buhay-buhay ngunyan ta nagbabago ang mga kliba di. Pirmi kita na nagkakaigwan ng sipon, trangkaso, kaya ang sabi ka mga doktor, magpasiguro po kita, and in case na medyo may kamatian, magpa-check up tulo sa pinakaraning health facility. Tangani pong dahil kita maggagawa ng problema. Okay? O paano, mga kapatid? Ito po, isyada na muna. Hindi po sa programa. Halipot lang po sa programa tangon yan. Ano na kita maabuelo sa Lunis na. No? Abang kapag doon sa aga kami ni Padre Momoy sa tuyang programang Boses Kang Kapalibutan. Saturday po yan, 9:30 to 11 o'clock in the morning. Kendo ka boss, thank you. Abangan na po ang masunod after the news break, ang DTI Consumer at Negosyo, mga tugang para po sa tuyang mga kabarangay. Taud-taud sa naman po yan. Bye-bye! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer.